ate? Tabyog ka, para makatulog si ate, no? Ha? Ha? Tagkantay si ate, kantahi. Ate, matulog? Oh, pantay gani. Dayani guys si ate. Si ate ba dayanan mo? Ha? Kanta. So, di ka apoy nagtabyog ning hawak na. Kaya hayag para tabyog ni ate oy. Sige, tabyog ka, kaya aron makatulog si ate. Asa naman ka? Ayan, wow! Himayin natin to. Himay. Mahimay ka? Himay ka. Ha? Wow! Himayin natin to. Kasag. Nagamay. Kamay. Ha? Kamay. Kamay. Nahimay ka?